Шупашкарти 10 ача сачӗ «Хавхалану» федераци программине хутшӑнать. Унӑн тӗп тӗллевӗ – пӗчӗккисене кулленхи пурнӑҫра хӑй вырӑнне тупма пулӑшасси. Хальлӗхе проект тӗрӗслев шайӗнче ҫеҫ иртет-ха. Вӑл ӑнӑҫлӑ-и, ӑна малалла аталантарма юрать-и? Ҫак тӗпчев палӑртӗ те. 204-мӗш ача садӗнче ҫӗнӗлӗхе хавхаланса йышӑнаҫҫӗ. Ҫакна пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ ҫирӗплетме пултарать. Тавракурӑм аталантаракан вӑйсене хутшӑнмалла-и, е аппликаци касса ҫыпӑҫтармалла-и, е ҫар техникине пуҫтармалла-и. Ача садне ҫӳрекен мӗн тӑвассине хӑй палӑртать. Хавхалану программӑна хатӗрлекенсен шучӗпе ҫапла ача хӑйне мӗн тата мӗн тума кирлине суйлама вӗренет. Аслисем вара ун талантне, пултарулӑхне курма пултараҫҫӗ. Тӑван ҫӗршыва хӳтӗлекенсен кунне те кунта маларах хатӗрленме пуҫланӑ. Ку темӑпа ӗнтӗ эпир уже 10-мӗш февралӗнченех пуҫларӑмӑр ӗҫлеме. Ачасем питӗ интересленеҫҫӗ. Кашни кунах каласа параҫҫӗ. Камӑн ашшӗ ҫара кайнӑ, камӑн кукаҫсем ҫарта пулнӑ. Эппин, халӗ мӗншӗн тата кам валли салам хучӗ тумаллине те ачасем хӑйсемех ӑнланса илеҫҫӗ. Проектӑн тӗп тӗллевӗ – ачасене хавхалантарасси. Кунта ачасем хӑйсем пуҫаруллӑ, кӑсӑклантаракан ыйтусене воспитательсене параҫҫӗ. Вӑйӑсем ачасене калаҫса татӑлма пулӑшаҫҫӗ, пӗр-пӗрне илтме тата итлеме вӗрентеҫҫӗ. Воспитатель ачасемшӗн чи малтанах пулӑшакан. Вӑл шӑпӑрлансене ҫул кӑтартса парать, йывӑр самантра пулӑшать. Эпир ачасемпе ҫак программӑпа пӗрле юлташсем пек пулса ӗҫлетпӗр. Вӗсем пире пулӑшса тӑраҫҫӗ, эпир вӗсене вӗрентетпӗр, пӗлменнине вӗсене нумай ӑнлантарса паратпӑр. Мӗн ӑнлантарса памаллине те ачасем хӑйсемех палӑртаҫҫӗ. Ҫак тӗллевпе ачасен канашӗ иртет. Унта кӑсӑклӑ темӑсемпе ыйтусене палӑртаҫҫӗ. Кайран ушкӑнри ачасем тата пӗчӗк ушкӑнсене пайланса кашни хӑй суйласа илнӗ лапама каять. Вӗсене паян питӗ пӗлес килет самолет пирки. Самолет пирки хатӗр, вӗҫ хатӗрлетпӗр. Вӗсене мӗн интересно, мӗнле вӗҫеҫҫӗ, ӑҫта вӗҫеҫҫӗ, кам вӗҫет вӗсемпе. Ачасем те ача садне хавхаланса ҫӳренине палӑртать-мӗн ашшӗ-амӑшӗ. Кунта кашни кунах ҫӗнни. Ачасем хӑйне евӗрлӗ тӗпчев ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Паян ку вӑйӑ, ыран, тен, пулас професси. Республика ларӑмвӗле Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Валерий Резюков.